Dee lar kɛ kui̱ dhol ɛmɔ. Mi ba liŋ ɛ Nuääri. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ tämɛ. Ma go̱o̱rä ɣöö bä ruac kɛ kui̱ dhol ɛmɔ. A ɣöö ɛ jɛn in ku kɔn ɛ peace ɛ walɛ kɔn Nuäär community. Nɛy ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee ku la future leaders. Ɛ kɛn kulɛ li̱w ɛ jiäk ɛn ɛmɛ. Dhol ɛmɔ cɔal i̱ Buba. Kua introduce kä kɛ 2022 ɛn kuec jɛ ni wän. Kɛ 2022 mëë cä wä nä, cä wä kä Ethiopia. Ɛ jɛn ɛ kualɛ dee lɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛ issue duŋ Upper Nile. Dee ɣɔn ɛ ɣöö dee preach kä Nuäär community. Tëëkɛ dämaar mi tɔɔt mi cɔal i̱ Gatkuɔth, cuɛ ŋäc jiök uncle, dhol ɛmɔ cɔal i̱ Bubɛ, ɛ ram mi gɔaa kä community. Ɛ ram mi kɛl mi cië nööŋ rɔɔdu. Derɛ ji̱ luä, ce̱tkɛ dhɔl Nuääri ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ luäk kɛ ji̱, kɛ issue duŋ Upper Nile. Gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th cua dhol ɛmɔ cɔal i̱ Bubɛ, cua ɛ ŋa̱c thi̱n. Cua ɛ nööŋ puɔ̱nydä, cua ɛ nööŋ rɔ. From that day, ni kɛ 2022. Thilɛ pay mi dee mir wä, a thilɛ nɛy interaction for whatever. The last time, ɛ wä bi nɛy ruac kɔn ɛ jɛ. It was not that long ago. Diɛw jɛ a on 15. Käm pay dhiec mɛ pay wä. Yeah, ɛ May 15. Jɛn ɛ cäŋ jɛ kä message ɛmɛ. Kɛ kui̱ Murle mëë ci na näk kä Pieri. Kɛnɛ Murle mi ci na bi nä, nä wä ciɛ Pieri. Nɛ tëë lat kɛ construction ala duɔ̱ɔ̱p inan jiɛn kä muɔ̱t tɔt mëë ya na bi nä. Cäŋ jiök Gatluak ca na nä pulas. Inɔ. Ɛ kɛn nɛy tin dɔ̱ŋ ram mi ciekä ɛn Gatluak la thieckä na mi dɔ̱ŋ tekɛ issue mi ca nɛn ba wä Gatluak la mal i̱ yät. Dhol mi cɔal i̱ Bubɛ ram mi kɛl mi la mal la lär kä ti kɔn ɛ lat kɛ rɔɔdiɛn. From that day kan contact kan mi lose kɛ yɛ. Mëë cä liŋ pan ɣöö ca ram mi ci li̱w ɛ puc. Kä my spirit, I was so defeated. Kä min jiäk kɛ lɔcdä cäŋ ëë dɔ̱ŋ cia nɛn dhɔr cɔal i̱ Wandiŋ. Tɛ nɛy ti ŋuan i̱ ci ben. Ca kuäär White Army cɛ li̱w in gua̱a̱mi. I don't know ɣöö ɛŋa mëë näk jɛ kiɛ li̱w ɛ di̱i̱ni. Täämɛ nɛmɛ jɛn min ku kɔn face kä Nuer community. Min ca kulɛ ŋa̱c ɛ ga̱r kɔn. For example, bä two example bä kɛ la̱r. Täämɛ tekɛ message mi a ku circulate kä social media ni. Ci Lol Gatkuɔth i̱ cɛ lar ɣöö Nuääri diaal. Nuäär mi te kä Ethiopia, mi te rul Buc, I mean, mi te rul Buc, mi te Kenya, te wi̱nɛ nɛy diaal tɔ kɛ riabol. Lakin mi ku Lol la kui̱ jɛnɛn. Rɛw example cä mɛ bo̱o̱th dhɔl cä nɛn tɛ video mi ya jäkä walɛ nɛnɛ. Cɛ dɔŋ di kɔn ci kulɛ duɔth la dɔŋ wuni ti di̱t kɔn. Tin ci duɔth rɛ cieŋ kä wa̱a̱di cɛ kɛ lɔ nööŋ. Tɛ ram mi yɛ moc kɛ bi̱i̱ mi ci ɛ bok inɛ. I̱ duɔlɛ kɛ my community. Min kualɛ kui̱ ɛ ga̱r da̱rɛ mi kualɛ kui̱ ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛnɛ Lol Gatkuɔth. Ɛ ɣöö community mi la future of community ci dhol mi cual i̱ Bubɛ. Ɛ ɣöö ɛ tämɛ diktor ɛni rɛy ko̱r diaal ɛ ti. Lätdi dhɔr cual i̱ Pieri mi la liɛŋɛ ya na ni ciaŋɛ jepɛ. Mi tɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ɛ jɛ ram mi la nööŋ kɛ buɔ̱ɔ̱t jɛ. Ɛ diktor. Te mɛn jɛ nɔn cɛ li̱w ɛ mony. Kɛ ɣöö ca gua̱a̱th la lät kä thi̱n ɛ kua community lɛ luth thi̱n. Ɛn te mɛ kua kiööni ciaŋ la jiäk kä message gua̱a̱mɛ. Bɛ ŋä jiök ko dhɔl diaal cɔal kä uncle. Cɛ ŋä jiök ɛn te mɛ ciandɛ. Kä Pieri bɛcɛ. Dhɔl diaal kɔn in ca kula tin ca rɔ̱diɛn lɛl i̱ kɛ ɣa̱mni ni nyin ŋa̱t in kua accuse ɛ kɛn i̱ raan SPLM-IO. Ni ɛ ɣän in te mɛ kuac suspect ci yɛn gar in Nyirɔl. Ti la nɛmɛ go̱r ɛ ɣöö lia̱a̱ dhol i̱ cɔal i̱ Bubɛ go̱r ɛ ɣöö bia luɔt ɛ bia go̱r. Ɛŋu wee jakä wä bɛ ja̱l kɛɛl kɛ general ni? Ti la nyin kumɛ a ba wä ni kɛɛl kɛ dup. But bä lɔ wä thi̱n walɛ nɔmɔ. Min kuec kɛ Lol Gatkuɔth mi cɔɔl Nuääri tin ca kulɛ juɔc dɔɔr i̱ kɛ riaboli. Ɛ wee kä diktori ti kɔn kualɛ ti kuakɛ lɛ yuuth in tämɛ. Na puɔl namni na ŋa̱a̱ni ja̱ŋ diaal kɔn mi kuul ja̱ kuul gɔ̱a̱r ciɛ wec dhɔr in da̱a̱ni. Kä dhɔl diaal kɔn kulɛ wä gɔ̱a̱r tämɛ kɛn kuɛl bi ni. Dhol mɛ cual i̱ Bubɛ. Mi thiɛli wee ci Makal Kuɔl ca wä use ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu mi dee nääk walɛ? Yɛn nɛy ti kɔn te kä Australia. Mi cia liŋ tɛ nɛy däŋ ŋuan ti ca ni cieŋ ŋi̱i̱. Ram kɛl ci rɛy duŋ dhol yɔl Bubɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te kä Australia mi ŋäc yɛn wur di̱i̱t cɔal i̱ Mayɛn Wan. Cɛ duel gɔ̱rä cɛ wä lɛp rɛy dhɔaariɛn dhɔr mi cɔal i̱ Majök. Kä Laŋken jɔɔk Laŋken in gua̱a̱r nan. Ɛn ta̱a̱ gat nyimaar mi ti thi̱n. Gat Nyapukä Rɛɛt. Gat Nyapukä Rɛɛt. Ram ɔ cu gat wan. Ɛ jɛ ram ëë cɛ wä kuany. Ɛ käp duel gɔ̱rä mëë ci Mayɛn Wan cɛ wä lät. Mëë ca Laŋken bi dee ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl min kualɛ kui̱ ɛ kɛn. Wiɛ jiɛɛn yɛ wä Kiir jɛn i̱ kuɛ gaat kɔn ci duɔth tëë ca juɔ tëë ci duɔth rɛy Kiir jɛn i̱ wɛk nööŋ bɛl Kiir. Kä ya kuac mëë jɛn i̱ loc jɔk wä thurbil ya wä ni däärä. Ti ri kɛn i̱ kui̱ny ma bo̱o̱th dhɔl kɛ. A ɣöö community ɣöö leŋu. Tämɛ nɛmɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Nɛmɛ gat kɛ Turkey. Nɛmɛ Patur Kɔŋ. Yɛn gar diaal kɔn tekä wa̱a̱t tin kuɛ gal juɔc dɔɔr. Ci raan ŋäcni ɣöö yiɛth ɛ leŋu. Cä ŋian a wä mat bä ɣän Jinub yɛn kuɛ la tëër ko̱rä. Dee duni nɔ ben ta̱a̱ ni rɛy lɔɔkä mi naan thilɛ gua̱a̱th dee yɛn wä thi̱n. Ko ca raan dee lɛ mɛr gɛr kä Bentiu. Ca raan dee lɛ mɛr gɛr kä, I mean, kä Waw. Ca raan dee lɛ mɛr gɛr kui̱ Jubɛ ko dee wä ruac kɛ thok mi jieendi. Kä ɣɔw yɛ cop. Kumɛ yɛ cop. Ci raan thok li̱li̱ ni ŋäc. Ci raan thok jalam ni ŋäc. Ŋäc ni ɛ ɣöö ji̱ muɔyɛ. Hakil jamin wen. Ko kɛn ko ŋäc yɛn yɛ ɣöö bia cuer kuan bia ŋäc. Lakin future community jɛn kuɛ thuu. Ci Lul Gatkuɔth message mi nanɛ nɛɛnɛ kä social media cɛ lar i̱ Nuääri diaal kɛ refugee i̱ Nuääri diaal kä ji̱n mɛ cupi kä US cupi di. Bi kɔ̱a̱c ni lɔcdan ɣän. My spirit was so defeated. Wala wä banɛ buɔ̱m. Kɔn Nuääri. Ɛ jɛn community ku thuɔ̱k jiäk nɔ. Tämɛ ŋäc kɔn ni tuŋ in di̱t in na̱k kɛ ja̱a̱ŋ. Lakin in tuŋ in nan ku li̱w baŋ ci dhɔra. For example, a wä kɔn ci kɔn liŋ ni ŋuak. Kɔn ji̱ laŋkiɛn in tämɛ. For example, ŋa̱c jɛ tuɔɔk kä Wuror, ŋa̱c jɛ tuɔɔk kä Yut, ŋa̱c jɛ tuɔɔk kä Mayɛndit, ŋa̱c jɛ tuɔɔk kä Kɔc Kɔnti, ŋa̱c jɛ tuɔɔk kä Nathir. Ciɛ mëë pay kɔn dholi Nathir diaal dee kɔn mɛ ku kɔn lɛ wiee kɛ jɛ mäni walɛ. Kɛ dholi buɔ̱m buɔ̱m dee kɔn dee pay thuk kä Nathir. Mɛ ku tut diaal ti lɛ tuɔɔk. A wä future of the community jɛn ku lɛ thuk. Ɛ wä bi wur mi cuali. Wurɛ dan ɛ ba nööŋ ala commissioner kä Nasir. Cäŋ ɛ dan ɛ pay Gat Yual Tɔr mëë pay ɛn mëë ci ja̱a̱ŋ ben. Ɛ wä ba nööŋ. Wurɛ dan cäŋ ni ciöt yɛ go̱r wä bä lat. Tɛ gaat kä US wanɛ mɛ. A wä ba nööŋ la commissioner kä Nasir ci wuni ti ku dhieec. Ti la dholi ciɛ nyɛ liɛth. Ci kɛ kɔn li̱w tin ku la future of the community. A la rɛ gɛr wi̱c jɔdɛ. Ikɛ ba nööŋ la commissioner kä Nasir. Kɛ kɛn kɔn kui̱ kɛ Lol Gatkuɔth tɔrɔ. Kɛ kɛn kɔn kui̱ kɛ Maboth Dhol tɔrɔ. Ɛ ɣän. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Although mi kun wä lo̱ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ, nɛy ti kɔn dee dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä dee kulɛ wä live up. Ɛ kɛn kulɛ thuk jiäk ɛ tämɛ. Kɛn kulɛ thuk jiäk la jiɛn kɛ duel gɔ̱rä ni buny. Ba cop ni Nasir ɛ gua̱nan bakɛ näk in diaal. Ni cop yɛn kɛ köpɛ bakɛ näk in diaal. Ɛmɛ jal lɔc mi di̱i̱t. But banɛ ŋu lɛl. Go̱o̱r ni ɣöö banɛ ca̱r a bum. Ko̱ ram mi ci Maboth Dhol dhol ɛmɛ. Mi cual i̱ buupɛ. Mi thil i̱ ɣöö ca Maboth Dhol kɛnɛ Makal Kuɔl mi ca kɛ use ɛ ja̱ŋ. Dhol ɛmɛ cɛ dee li̱w. Ciɛ ji̱n Makal Kuɔl mi ti teekä, ciɛ ma ti teekä mɔ. Kɛ kɛn consequences. Kuääru mëë ca use ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kuanɛ guɔ̱ɔ̱r mäni walɛ. Tɛ dhol mi cɔal i̱ Gatluak mi ci li̱w cieŋ i̱ bä mi ca nä jɛn, kɛn na ma bo̱ri na patrol kɔŋni mi tekä Nyirɔl. A future of the community. Ŋa̱c jɛ jɛn tuɔɔk ci mɛ cä lar ni mi pay ben. Jɛn yan nɛn ŋä Nasir cieŋ ëë ci kuäär mi la kuäär community. I don't know wä ŋu mi näk jɛ ni. Ma cä ti cä kɛ nɛn ɔ. Cä ila go̱o̱rä wä bä thar in bä wä thiec. Ku ŋa̱c jɛ kɛ consequences. Ɔ mi la̱t kɛ ja̱a̱ŋ min ca kulɛ ŋäc ɛ ga̱ri kɔn ti ciɛ kɔaŋ cuɔr alɛ ciɛ Maboth Dhol ciɛ kɛ Lol Gatkuɔth kulɛ ɛ ci Nuääri categorize. Ko ca wä jiö ja̱ŋ ɛn ɛ Nuäär mi ci te kä Jubɛ ɛ riabɔl. Kä cɛ accept. Kɛ wä mentally ciɛ mëë cä la̱r yɛ yɛn Nuääri. Kɛ slave. Wec Nuɔri bia te mal. Te mi lia̱a̱ dhol cual bubɛ cɛ lɔcdä cɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä Makal Kuɔl. Makal Kuɔl yɛn ɛmɔ bo̱o̱th dhɔl.